Pea pē lava ki he kiʻi tui fakalotu, pea pē ko e ʻuluaki ia, ko e ʻuhinga, taʻu eni ʻe 10 ʻoku muia mai e Campus International. Taʻu eni, kātaki fakamolemole, talu mei he 2010. Ke mei sio he uike kotoa pē ai. ʻIkai ke u hē au ia ai. ʻOku ʻi ai pē meʻa ʻoku ʻilo au ia ʻoku mioʻi, ke ʻuhinga ke fakatatau ki heʻenau faʻahinga tui ʻa kinautolu. Ka ko e lau ko eni ko ē ki he meʻa ko e Antichrist, kimuʻa pē ia ʻia Kalaisi, naʻe ʻi ai pē faʻahinga lau ia ki ha kakai ʻoku nau feinga ke fakaʻauha e kau Siu. Mei muʻa. He ʻoku tau ʻilo pē tautolu ia ko e anti-Semite, naʻe ʻi muʻa ʻaupito pē ia ʻia Kalaisi. Ka ko e iku kimui foki naʻe hangē ia ko e foʻi mōtolo. Tau pehē, tama tuʻi Sīlia ko eni ko Antiochus fā, 215 BC ki he 16 BC. ʻA ia naʻa ne feinga ke fakaʻauha e kau Siu mo e ngaahi meʻa kātoa ko ia. Pea naʻe hoko naʻe tōʻonga ko ia ke pehē e kau Siu, tā ko e anga e moʻui ʻe pehē maʻu pē. ʻI ai pē tokotaha ia ke fakaʻauha kinautolu, tau tali ange he mahalo ʻe ʻi ai ha Mīsaia. Ka ʻi he taimi tatau pē, ʻe ʻi ai pē ʻasi mai ha tokotaha ia. Kae kehe, ʻo aʻu mai ki he taimi ʻo Sīsū ia, kuo kamata ke ake hake meʻa tatau, pea naʻa nau fakahoa leva. Lau ko e tohi ʻa Sione he Fakahā, tohi Fakahā ʻa ia ko e vahe 13, veesi 14 ki he 18, ʻa ia 18. ʻA e hā ʻi ko ē, tau pehē, ʻoku ʻi ai e fika manu fekai, pea nau tala mai ko e fika ko e 666. Ka ʻoku kei ʻākiu pē ko e 616 ia mo e meʻa ko ē, ʻoku ʻikai ke pehē ko e 666 pē, kei ʻākiu pē meʻa ko ia, ko e fika e manu fekai. Pea naʻa nau toki fakahoa leva ki he kakai kehekehe. Hū hake ko ē Sisa ko Nero, naʻe ʻai ko e Antichrist ia. Lele mai fele kakai ia, kimui fakamuimui mai ko Hitler. Kae kehe, ko e ʻuhinga ʻaku ia, ʻoku kei lele pē meʻa ko ia ai, pea ʻai atu eni ke siʻi ʻai ki ʻAmelika ki fē fua, ʻa e ngaahi meʻa ko ia ai, ʻo fakaʻilongaʻi ʻaki ʻa e fika ko ia ai. Pea aʻu eni ki he huhu, ʻoku fakaʻilongaʻi ʻaki. Ka ko e meʻa eni ʻoku halaʻia e fakaʻilongaʻi ko ia. Ko e hā e hisitōlia ʻo ʻene huhu, ʻene haʻu ki Tonga ni? Ko e māmani ki Tonga ni. Ko e ʻuluaki huhu naʻe ʻomai ki Tonga ni, ko e huhu taʻofi TB. Ko e TB, ko e faʻahinga siemu, ko e bacillus, foʻi rod shape, lanu kulokula te sio ko ē he slide. ʻA ia, naʻa ne hoko ko e mahaki fakaʻauha māmālie ʻi Tonga ni he ngaahi taʻu lahi. Pea naʻe ʻikai ke ʻi ai ha fāmili, extended family ʻi Tonga ni, ʻe taʻe pekia ha taha he TB, ʻi he 1910, 1920, 1930. He naʻe toki kamata pē huhu taʻofi ia ʻi he taʻu 1958. Ko e taʻu ia naʻe fāʻeleʻi ai e motuʻa ko eni. Kamata ia e vaccination ko ē ke BCG vaccination ʻo ia ʻi he 1958. ʻA ia tau pehē, ʻe foʻi fika 66, ʻe huhu ko ia ia. Sai, toe hū mai leva 1965, ko e DPT ia. ʻA ia ko e diphtheria pertussis tetanus, huhu lōtolu ia. Lele mai huhu ka, ko e foʻi 66 ia ʻe taha, ʻa ia ko hono fakahoa ki he meʻa ko ia. Huhu ʻa e motuʻa ni, ka ʻi he 1965, naʻe ʻi ai e fuʻu huhu ʻe taha naʻe haʻu foʻou pē ko e mahaki ko e smallpox. Pea naʻe huhu ʻa e motuʻa ni, huhu pē ngaahi fuʻu piki ia he kakai. Pea naʻe tala ʻe pehē, ko e fakaʻilonga ena ʻo e 666. Ko ia, ko e ngaahi meʻa ai. ʻE anga ko ē ʻalu e talanoa ʻi he taimi ko ia ai. ʻE huhu ʻa e motuʻa ni. Aʻu mai 1969, kuo haʻu leva ko e vailasi ko eni ko e meʻa lahi polio e kakai, ko e vailasi ia. Ko e kasi ia. Pea naʻe kamata leva e inu vai polio ko e kakai ē. Inu vai polio e motuʻa ni ko e manatu. ʻE au. 1988, hū mai e mīsele, 1987, naʻe huhu ʻa e motuʻa ni ko e hepatitis ia. 2005 mai naʻe huhu hepatitis e motuʻa ni. ʻI he 2012, 13, naʻe toe huhu H1N1 ia e motuʻa ni. ʻA ia ko e huhu ia ko ē ki he fanga fulū haʻu mei manupuna. ʻA ia ʻe toe pehē leva, kapau ʻoku fakahoa mai huhu. Fika 66 fekauʻaki mo e huhu. Ko maʻu e 666, pe ko e 66 fua ia. Fuʻu 66 lahi, ʻoku totonu ke u mate au pe ko e hā hono ʻuhinga ia. Mālie, mālie. ʻOku hala ʻaupito ia ʻi he lau e motuʻa ni. Ka mou manatuʻi, ʻoku ou muia International Campus, ʻe anga ʻenau fakahoa he meʻa ko eni. Kiate au, ʻi hono fakahoa ki he meʻa ko e huhu maluʻi, ʻo kau ai e Kōviti, ʻoku mātuʻaki hala ʻaupito, ʻaupito ia, ko ha foʻi fika ono ke fakaʻilongaʻi ai ʻa e sino e tangata. ʻOku ʻikai ke tui ki ai pea ʻofa mai fōfoʻanga. Toe inu ko ha kava ke lahi. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha 666 ia ʻi he huhu ko eni. Pea tau ō ʻo huhu. He neongo ʻetau moveuveu, ka te tau ō pē ʻo tau huhu. ʻI ai e lau ʻa Einstein. ʻUhinga he ko e meʻa foki ko eni, ko e meʻa fakasaienisi, ka ʻe kei moʻoni e saienisi he meʻa ko eni, ʻuhinga ʻa Einstein ʻo pehē, a science without religion is blind. Of course. Ka ʻi ai ha saienisi, ka ʻikai ha lotu, taimi ni ʻoku ʻalu kuikui ʻa e saienisi ko ia. Ka ʻi he tafaʻaki ko ē ʻe taha, a religion without science is lame. Ko e foʻi lau ko eni ke huhu, ʻa e lotu ke huhu ko eni huhu COVID-19. Tonu e foʻi lau ʻa Einstein ko ia. A religion, ʻoku nau fepaki ʻa e COVID-19, without science is lame. ʻOno ʻuhinga, ʻoku taʻetaʻepau, taʻetaʻefai ha tui ki ai, ʻoku ʻikai ke ʻiloʻi pe ʻoku moʻoni, ʻoku ʻikai ke moʻoni, ʻoku fehāpaetaki ʻa e anga tuʻu e meʻa ko ia. Moʻoni ʻaupito e anga ʻeku tui ko ē ʻa e motuʻa ni ki he meʻa ko eni. ʻA e tonu e foʻi lau ʻa Einstein. Ko e foʻi saienisi ko eni, saienisi moʻoni eni ke tau moʻui ai. Manatuʻi ʻoku ʻikai ke kehe Covid-19 ia mei he ʻū huhu ko eni kamata ʻi Tonga ni, huhu TB, ē? ʻA ia, naʻa ku lave ʻanenai ki ai, ē? Tau pehē huhu TB, 1958 ia, huhu diphtheria mo e pertussis tetanus, ʻa e huhu lōtolu ia. Ko e 1958 huhu TB, 1958. 1965 e huhu lōtolu, haʻu ai mo e huhu smallpox. Inu vai polio he 1969, 1982 e mīsele, 1987 ʻa e hepatitis. Pea teʻeki ai mo e meʻa ʻe 2010, tatau ko e H1N1 ia. Naʻe fakahuhu ai kimautolu ia kau frontline, ʻa e kau ngāue puleʻanga. Pea ko e Covid ia. ʻIkai ke kehe huhu ko eni mei he huhu ko eni. ʻUhinga ʻoku lau ʻikai ke kehe, in principle, ko e huhu maluʻi. Hā e meʻa ʻoku ʻikai ke kehe ai mahaki ko eni ʻo kehe mei he mahaki. Ko e ngaahi mahaki fakamāmani lahi kātoa pē. Naʻa fai kehekehe pē, mahalo naʻe fute ono ē, pe ko e letaʻi sengai ē, letaʻi pasikala ē, pe letaʻi palau ē. Naʻa fai kehekehe pē ia. Ka ko e meʻa tatau pē. ʻA ia kapau ʻa e faifekau te ʻikai ke nau ʻilo mahino. Tapu e faifekau. Toʻo mai ʻa e letaʻi palau ʻo lī atu ki ai, pe ko e hā e meʻa ʻoku tau ʻuhinga ko e letaʻi palau. ʻUhinga pē ʻaʻaku ia. Ka kia au ʻoku totonu ke mahino ʻo taha kotoa e meʻa ko eni. ʻIkai ke kehekehe ia. Ko e huhu maluʻi pē ʻo e mahaki fakaʻauha. Ko e anga ko eni. Pea ko e meʻa ʻe taha, ko e ʻai ia ke moʻui e tangata. ʻOku tatau pē ʻa e huhu ia, ʻoku ʻalu ʻa Sīsū meʻa paki e uite mo e hā kai ʻaho Sāpate. He tui ka aku. Pea ʻoku ʻikai ke angahala e tangata ia he huhu mo e meʻa. Ko e angahala e tangata e meʻa ʻoku haʻu mo hono loto ʻa mei tuʻa. Ko e meʻa ʻoku angahala ai ko e tangata. He tui ka motuʻa. Ko e huhu ko ē, ko e huhu ke faitoʻo. Tatau pē mo hono paki e ʻakau he Sāpate kai ke te moʻui. ʻEne fai Sīsū mo e kau ako.